Bari saayiŋ i si a je ko ŋa moolu fuu, wolu fanaŋ ye domandiŋ fo, ŋa luwo koo fo waati kote. Yoo, bii duŋ n lafita kacaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko bankudiŋyaa. Bayiri moo wo moo ye a ɲininkaa, a ka ɲiŋ ne fo, nte mu bankudiŋo le ti. Nte mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti. Tooɲaa loŋ, n nene ka a fo n na kacaalu kono, anduŋ waatoolu bee la n ka a fo n na kacaalu kono. N ko, moo wo moo niŋ i ye a tara i wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ hadamadiŋo duŋ, ali si n lamoyi ko, n ko, moo wo moo niŋ i wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ Gambia, Gambia le mu i baamaa ti. Bari moo wo moo niŋ i wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia diŋo le mu i ti. Ɲiŋ ne ye a saabu waatoolu bee la n ka a fo Gambia diŋo. Bari saayiŋ, i taa mu miŋ ti, i ɲanta wo protect la le ka a kanta, ka a kanandi, ɲiŋ kamma la a si i nafaa, fo i ɲanta i ɲaa kaasi la le i ye a tu a la bulu. Bari ntolu Gambia jaŋ, tooɲaa loŋ, n dankeneyaata baake. Gambia diŋo dankeneyaata. Bari miŋ naata tara m bulu, wo le mu dankeneyaa kenseŋo ti, jamaa. Ala warata le, bari Ala la waroo wo le ite sotondi. A ye londoo dii i la, a ye buloo dii i la, a ye siŋolu dii i la, a ye feeroolu dii i la. A ko i ɲanta i la kuwolu taamandi la wo le ɲaama. I ka sii ka i buloolu laa ɲoo kaŋ, i ka a fo Ala warata le. Ɲanta le ka jee jiibee kendeke. Bari tooɲaa loŋ, m bee mu bankudiŋo le ti. Bari jumaa le mu bankudiŋo ti, patriotism? Miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala la sonta wo le la. Anduŋ Ala ye wo le, a ye a fo wo le ɲaama. Bayiri ŋa a moyi n na lonnaalu la, ŋa a moyi kawandilaalu la, anduŋ ŋa a je n na kuntiyo la. A ye Maka kanu ka tambi dulaa bee la. Kawandilaalu, ŋa wo tu wolu bulu. Yoo, ntolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko wuluuta n na dinkiraalu to, wo dinkiraalu ɲanta jeelu kanu la le. Niŋ ŋa wo dinkiraalu kanu, ɲanta le ŋa wo dinkiraalu kanandi. Bari m be wo dinkiraalu kanandi la ɲaadii le? N te a kanandi noo la haasidiyaa kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, n ka a ɲanta kuwo to tek, teke tekoo ti jee. Mandinkoolu meeta a fo la le, Mandinka kaŋ moyilaalu niŋ a foolaalu meeta a fo la le. I ko, n ka a ɲanta kuwo to le tek, tooɲaa loŋ m bee le denta a la. Bari teke tekoo ti jee. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le hani Ala yaa, n ka a ɲanta kuwolu to teke tekoo ti jee. Bari niŋ i naata ɲiŋ bankoo jiibee, a mu moo bee la responsibility le ti. Moo wo moo i la dookuwo loŋ. Bari The Gambia, ŋa a fo jaŋ ne a meeta waati jamaa la. N ko ŋa Gambia taa le, Gambia murunta naŋ ne. Gambia dunta Gambia diŋolu le buloo kono. Bari domondiŋ a be kana la, bari hani saa a maŋ kana. Manasi faŋo la mansaaliŋo le mu wo ti. A ko miraŋo jenketa le. Bari ceekee miŋ be a kono, a maŋ boŋ. So walla bankudiŋolu le la bankoo taa. Bayiri banku wo banku, a ɲanta tara la wo bankoo diŋolu le bulu i ka a samba. Koridaa wo koridaa ɲanta tara la koridaa diŋolu le bulu. Buŋ wo buŋ ɲanta tara la buntiyo le bulu. Bari buntiyo buka tara noo luwaasilaa bulu. Koridaatiyo buka tara noo a la luntaŋo bulu. Bankudiŋolu fanaŋ te tara la noo luntaŋolu bulu. Niŋ a keta waati waati, a ka ke problemoo ti, a keta duniyaa daa wo daa. A keta duniyaa daa wo daa, a ka ke problemoo ti. Muŋ ne ye a tinna ntolu, n te karaŋ na dinkiraalu la, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ siifaalu keta jee? Fo n ka n faŋolu ɲinandi, kaatu ko muŋ ne mu, ntolu lafita le, kaatu ko a be ntolu le nafaa kaŋ bii, fankuŋ kiliŋ nafaa. N ko, n si ali hakkiloo bulandi, ŋa muruŋ naŋ kooma domandiŋ. Baabili mansa biriŋ a naata, a maŋ dati wo ɲaama de, ka naa doroŋ farap farap. Bari ntolu faŋo le ye Baabili mansa cika, ŋa a ke dictator ti, ŋa Baabili mansa cika, ŋa a ke demigod ti, ŋa Baabili mansa cika, ŋa a ke kuwo bee ti. Anduŋ, wo tantaŋo miŋ be kosi kaŋ Baabili, wo denkiloo miŋ be laa kaŋ Baabili, jumaalu le ka wo laa, jumaalu le ka a kosi? wolu le mu service moolu ti, wolu le mu seefoolu ti, wolu le mu alikaaloolu ti. Service moolu ye i je, i ko n na wo denkiloo laa niŋ n na wo tantaŋ kosoo Baabili, a maŋ wasi, a maŋ wati. A ye n toora le, a ye n buruka le, a fele bankoo falinta, doolu faŋo hani buŋ te i bulu. I nimisata. Bari jumaalu le maŋ nimisa, minnu ye a loŋ ko i be wo tantaŋ kiliŋo kosi kaŋ, i be muruŋ ne, i be wo denkili kiliŋo laa kaŋ, wolu le mu seefoolu ti aniŋ alikaaloolu. N ɲaa be kuŋo kono korosiroolu la, ali ŋa korosiroolu ke. Anduŋ ŋa soŋ ŋa karaŋ. Hadamadiŋo, niŋ i ko nte keebaayaata le, n daa te kuu to, n ko sambi nte bi taa. Hadamadiŋo la naa maŋ koleyaa fo a la taa. I taariŋ koolaa, jali ye a fo, i ye muŋ ne ke jaŋ, i ye muŋ ne fo jaŋ, i ye muŋ ne tu jaŋ. Ite taariŋ koolaa, walla ntolu bee taariŋ koolaa, ŋa muŋ ne ke jaŋ, ŋa muŋ ne fo jaŋ, ŋa muŋ ne tu jaŋ? Jee kummaayaata baake. Baabili maŋ a data teŋ ko a ye naa doroŋ, a ye n tuloolu buŋ, a ye n na moolu faa, a ye n na moolu seenee, a ye n na moolu bula koloŋolu kono, a ye kuu mane jamaalu ke. Hani, a datita dulaalu to. Sanji 29, sanji 22, wo maŋ ke tili 22 ti. Baabili biriŋ a naata, a dati le jumaalu le la? A dati militeeroolu le la. N ko, n sabata n bee kondaa ti jee, n ko i dammaalu le be ɲoo la, ali ŋa i bula ɲoo la. Wo ye muŋ ne samba naŋ, niŋ siiɲoo kumboota? Jali Baa ye a fo wo fanaŋ laa le de, kayiroo duwa n ɲe. N fanaŋ ŋa a duwa i ye. I siiɲoo niŋ a kumboota, ite le kumboota. A ye militeeroolu buuteŋ ko hani, itolu le be ɲoo la. M bi jee, m bi jee, m bi jee, a naata journalistoolu to, n ko wolu fanaŋ daa le siyaata. N ko wolu daa le siyaata. M bi jee, biriŋ a ye politicianoolu dati ka wolu maa, n ko UDP, ɲinnu faŋo la kuwo siyaata le. Bari biriŋ a taata a kamalita, a ye jumaa le tu jee? Kaatu a ye moo doolu soroŋ mile 2, wolu le ka UDP-nkoolu buutee nuŋ kunuŋ. Fo ntolu nte karaŋ? Seefoolu niŋ alikaaloolu nte karaŋ? Ministaalu nte karaŋ? Fo alitolu, ali hakiloo maŋ diyaa baŋ? Fo ntolu nte karaŋ na noo baŋ from the lesson of the past? Biriŋ wo keta, a kamalita. Bii a fele a naata. Ali ŋa hakiloo tu, ali ŋa lafi ɲiŋ bankoo la. N ko, niŋ naafuloo le ye a saabu, palaasoo le ye a saabu, darajoo le ye a saabu, makaamoo le ye a saabu, diyaɲoo le ye a saabu, i ye ɲiŋ bankoo kayitoo cika, i ye a dii moo la miŋ maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti. I niŋ a teeriyaata ɲaa wo ɲaa, i ye kasi baa le ke de. I ye kasi baa le ke de. Gambiya diŋolu, a diyaa kana a tara niŋ moo teema. Tooɲaa loŋ, niŋ Casamance mu kiliŋo le ti baadiŋyaalu to, siiɲooyaa to. Bari kayitoolu to, niŋ i maŋ ke kiliŋo ti. Faransoolu le mu i ti, mu Angaleelu le ti, minnu ye a loŋ ko wolu le n colonize, n ka n na bankoolu taamandi miŋ. Ali n kana soŋ fanaŋ ŋa n na kayitoolu dii moolu la. Ɲiŋ kamma la, ite la miiroo to i ye naa i kartee fayi i ye puru i ye tu jaŋ, i ye tu wo palaasoo to. Moo buka tu palaasi to. Kuu kiliŋ te tu la fo Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa. Wo doroŋ ne be tu la duniyaa kono. I ye palaasi wo palaasi soto, a warata ɲaa wo ɲaa, luŋ ne be sii la, luŋo miŋ ye a loŋ ko, niŋ i maŋ i kundu kundu wo palaasoo to duniyaa kono, i niŋ maloo, walla luŋ ne be sii la, i be i kundu kundu la wo palaasoo to le, ka i samba palaasi doo to, miŋ ye a loŋ ko wo niŋ ɲiŋ doŋ is right opposite. Wo i la ɲiŋ palaasi doo to, ite ka i laa oxygen chamber le kono. Ite ka i laa water bed le kaŋ, walla air bed. Bari ɲiŋ palaasi doo i ka i samba daamiŋ, dinkaŋ diŋ, diŋ, diŋ. Fo n te miira la wo luŋo la baŋ? After claiming that ko ntolu, we are Muslims. Bari n se n hakiloo tu. Niŋ i ye a je n be ɲiŋ kayiti kuwo fo la, a te mee la de. Daliiloolu be finti la de. Ɲiŋ bankoo moo kuruŋo siyaata, selfish interest, itolu dammaalu kunkiliŋ naa la kuwo la. Anduŋ, m bi naa miŋ fo la teŋ, a kummaayaata baake moolu ye i lamoyi. Ntolu sako nte, m maŋ President Barrow koŋ, m maŋ a la agenda koŋ, n nene te a koŋ na, n nene te a la agenda koŋ na, because agenda te President Barrow bulu, agenda ɲanta ke la miŋ ti, wo le mu Gambiyankoolu la agenda ti. President is the leader. A ka jumaa le lead? President mu ɲaatonkoo le ti. A ka tambi jumaa le ɲaatoŋ ŋa bulaa nooma, wo le mu ntolu Gambiya diŋolu ti. Walla ntolu la agenda mu miŋ ti, wo le ɲanta ka tara President Barrow. Muŋ ne mu ntolu la agenda ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, sanji 22, Gambiya diŋo buka henda noo. Luŋ ne siita, bii a fele m be siiriŋ, m bee ɲinata. M bee ɲinata. Luŋ ne siita Gambiya jaŋ, wo luŋ moo maŋ feere soto, moo maŋ tuusu soto. Niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa, i ko a ye m be ke la ɲaadii le, a ka a fo i ye le fo duwaa, fo duwaa. Wo duwaalaalu bi jaŋ ne. Wo duwaalaalu bi jaŋ ne. Wo duwaalaalu, i kontaanita le baŋ fo i maŋ kontaani? Wo foloo to duwaalaalu niŋ saayiŋ duwaalaalu, jumaalu le mu duwaalaalu ti? A be koleyaariŋ waatoo meŋ na, minnu be duwaa la, aniŋ a be diyaariŋ waatoo meŋ na, minnu be diyaa la. Bari waati le sotota, waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ye moo wo moo ɲininkaa m be ke la ɲaadii le, Babili Mansa balanta, i ye moo wo moo ɲininkaa m be ke la ɲaadii le, i ka a fo i ye le ko fo duwaa. Fo duwaa. Fo duwaa. Ali ye a loŋ muŋ ne ye n na ɲiŋ bankoo seyindi kooma faŋ? Wo duwaalu bee daa bi jee le. Wo duwaalu bee daa bi jee le. Kaatu ko n ko i ko tubaabu karandiŋolu maŋ haaɲi la. Sako niŋ a keta old politicians ti, minnu ye a loŋ ko, ndeysaan, itolu be ko le sii kumbaalu. Daa wo daa diyaata i ka yuruyuru wo le to. Imagine minister ka moolu kumandi, ka a fo ka ali naa naŋ jaŋ, Gambiyankoolu maŋ ke saamota ɲoo ti, m be kodoo le dii la i la, i be sawuŋ n na Barrow la. Minister miŋ ka wo fo, a jaakaloo warata. Ntelu ko ɲiŋ bankoo, banku ndiŋ, ndiŋ, ndiŋ. Bari n na kayitoo, moo jamaa ye n kumandi ko area council, area council, area council, i ko i ka ID kaatoolu dadaa. Bari n taata jee le, puru ka a seneyandi, wo le mu ɲiŋ ti ko ID card buka dadaa area council. Miŋ fota wo le mu ɲiŋ ti ko musoolu. Anduŋ wo idea fanaŋ mu idea le ti miŋ ye a loŋ ko nte ŋa a challenge le, n maŋ laa a la, n maŋ lafi a la. Ali moolu bula i ye i fansuŋ ID kaatoolu ɲini. Niŋ miŋ ye a loŋ ko a korita ID kaati ɲinoo la kaatu ko a maŋ kodoo le soto, a ye taa a ye a daani kodoo la. Bari ali kana moolu kumandi ka a fo i ko, m be ID kaatoo le dadaa la ali ye. Ŋa a fo jaŋ ne de, ŋa a fo Me Rohilo ye jaŋ ne de, ŋa a fo a ye le. N ko a ye niŋ wo keta, moo kuruŋolu le be i daa bula la jee. A fele moolu ka naa n daa jaŋ tili wo tili ko moolu le ka taa i la suwolu kono, ka a fo i ko i sulata i la ID card number la, aniŋ i toolu niŋ i la telefonoo i la suwolu kono. Bari Rohilo biriŋ a be radio to, a maŋ a fo i taa i la suwolu kono de. A ko moo be tara la area council. Bari n ka miŋ fo ate fanaŋ ye, wo le keta. N ka wo le fo a ye, n ko a ye ko, you are creating avenues for moolu minnu ye a loŋ ko i be wo siifaa le ɲiniŋ na. Because i ka muŋ ne ke? M be futa la jee le, i ka Barrow neenee le. I ka wo ID kaatoolu miŋ safee, i ka wo kuwolu miŋ bee safee, niŋ i pareeta, i ye taa i la chairmanoolu yaa, wolu niŋ i ye taa, i ye a yitandi ko ntolu ɲiŋ moo naŋŋam le be n kooma, i ye motoo cika i ye a dii la, feŋ cika i ye a dii la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ. Fo n se n hakkiloolu tu, n baadiŋolu. Fo n se n hakkiloolu tu. Fo n se n hakkiloolu tu. Kuu wo kuu niŋ m be a ke la, n ɲanta le ŋa a meesoo. Aduŋ n na ID kaatoolu, ali ŋa i kantaa. Ali ŋa n na ID kaatoolu kantaa. Niŋ i ko Rafela le ye kumandiroo ke, that's fine. Rafela ɲanta miŋ fo la nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, musu wo musu maŋ kodoo soto, i lafita ID kaatoo la, naa naŋ BCC, m be kodoo dii la i la le. Bari saayiŋ niŋ i ko musoo le, ali taa area council, allegationolu fele i naata i be siyaariŋ. Moolu ka naa le, doo faŋo naata bii, wo ko n ye ko a ye moo fula le je miŋ ye a loŋ ko i bee bota Guinée Bissau le. Kiliŋo mu a la mbii naa noo le ti, bari a ye ID kaatoo je i bee bulu. Wolu ye wo soto muntoo le? Wolu ye wo soto muntoo le? So, wo le ye a tinna n ɲanta prepare la le in advance, janniŋ n ka kuwolu ke. Bari bii maŋ ke wo kacaa luŋo ti. Niŋ n naata ŋa a jiibee, Hamat Bah, Hamat Bah, ndeysaan, ate be sawuŋ sawuŋ na, ndeysaan, Hamat la faŋo la kuwo ka m balafaa le. Fo Hamat maŋ karaŋ baŋ? Niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ maŋ ke kuu kuta ti. N ka a le ko kuu kuta buka ke. Kuu kotoolu le ka i faŋolu fintindi naŋ. Ntolu fee mu kuu kutoo le ti. Haa. Kuu kotoolu, wolu le ka i faŋolu fintindi naŋ ntolu ɲaa koto, i ka ke n ye kuu kutoo ti. Haa. Okay, good. Ali m batu de, feŋ ne naata foloo. Okay. Okay. I ka ke n ɲaa koto kuu kutoo ti. Haa, i ka ke n ɲaa koto kuu kutoo ti. Ali ŋa a jiibee, for example, Hamat Bah be ɲiŋ miŋ bee la. Baadiŋolu, ali hakiloo bulata le baŋ? Jumaa le ye ɲiŋ ke nuŋ jaŋ, aniŋ bii a be ɲaadii le? Aniŋ Yaya la rijimoo kono, wo labanta nuŋ ɲaadii le? Fo ntelu n ka ɲina le baŋ? N ka ɲina le? Because niŋ i naata i ye a jiibee, 1996 election, Yankuba Touray, wo le mu campaign, n si a fo wo le mu soojaroolu la diyaamulaa ti. Hamat Bah be ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. A be sawuŋ sawuŋ na dulaa bee to. A ye nendiroo miŋ ke Dabo la, a ye nendiroo miŋ ke Suu Alifaalu la, a ye nendiroo miŋ ke Gambiya diŋolu la, a semboo warata. Fo ali ɲinata le? Fo ali ɲinata le? Moo miŋ ka a fo ko hani Sirifu Dibba, wo te loo la, kaatu a la sanjoo tambita le, i be a ɲiŋolu le konti la, a ye ɲiŋ jelu le soto? A be a fo la ko, niŋ ŋa bankoo taa waatoo miŋ na, waatoo la ali be a loŋ na Dabo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Fo ali ɲinata le? So Hamat Bah mu wo, that is Yaya Jammeh's book le be i bulu. Hamat Bah be wo le play kaŋ. Hamat Bah is everywhere. Hamat Bah kiliŋ be kumoolu fo la, i ye fuloolu le marginalize. Hamat Bah be wuuri la jana, alikaaloolu teŋ. Hamat Bah be a fo la teŋ niŋ teŋ. Bari bii, niŋ i ye a je m maŋ wolu bee samba naŋ in videos, because of n na masiŋo ɲiŋ maŋ tara taama kaŋ, m be mobile le use kaŋ, wo le ye a tinna m maŋ wolu bee samba noo in videos. Baadiŋo, fo n si n hakiloo tu. Hamat Bah fele a la kumakaŋo. Moo miŋ ye a loŋ ko a naata a be looriŋ. A maŋ a faŋ kalaŋo loŋ, wo faŋo maybe a maŋ ke Gambiya diŋo faŋo ti. Kaatu Gambiya diŋo te wo fo la ka a fo m baadiŋolu be Koungheul le, i ye naa naŋ. M baadiŋolu hayi naŋ Maka Kulibantang, i ye naa naŋ. Gambiya diŋo te wo fo la de. Ntolu niŋ Senegal mu kiliŋ ne ti. Bari ite ye a jiibee fo ite bi taa Senegal le i ye i la kayitoo soto. Fo niŋ i keta Senegalinkoo ti, walla i keta Senegal barindiŋo le ti. Anduŋ ntolu wolu le n toora jaŋ. N ko, ali ŋa n hakiloo tu, Gambia. Ali ŋa n hakiloo tu. I be ɲiŋ desperate measures miŋ na, a jaakaloo warata baake. Immigration director le, ɲiŋ accusationolu miŋ bee be keriŋ, ko i ka ID kaatoo soto le. Immigration dammaa le ye semboo soto. Luwaa ye semboo dii immigration dammaa le la puru ka ID kaatoo issue. Alikaali buka ID card issue. Seefu buka ID card issue. Police buka ID card issue. Immigration ne ka ID kaatoo issue. Hamat Bah be immigration accuse kaŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ na a ko i ka fuloolu marginalize ɲiŋ bankoo kaŋ. Hamat Bah mu fuloolu ti, is a minister. Niŋ fuloolu ka marginalize ɲiŋ bankoo kaŋ, Hamat Bah te ke la minister ti. Niŋ tribalism be keriŋ against Fulas, Hamat Bah te ke la minister ti. But Hamat Bah is everywhere like Yankuba Touray. Yankuba Touray, janniŋ bii faŋo be sii la, Yaya Jammeh tobali jelle ka a bayi a nooma, ka a bayi dulaa to, ka a humiliate, niŋ a meeta, niŋ kampeɲoo bi naa sii la, a ye a saba naŋ. A jalimaa ye wuuru, niŋ a meeta, a ye a pide, a ye a fayi jana. Wo le bi naa ke la Hamat Bah la. Hamat Bah, ŋa a je kuluŋo miŋ kono, jiba te a la. Bari miŋ fanaŋ naata n disappoint baake, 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 Manasi, wo le mu Barrow ti. Barrow be siiriŋ beŋo to. Ɲiŋ ka a fo ko moolu be bo la naŋ Senegal le, i ye naa naŋ, i ye naa i ye karte ɲini jaŋ, a ye naa jiibee alikaali niŋ seefu jumaa le be wolu bali la karte la, walla ate be faa la Barrow le, Barrow maŋ a fo a ye ko wo maŋ ke luwaa ti. Wo maŋ ke wo la dookuwo faŋo ti. Ali ŋa hakkiloolu tu. Ministaalu ɲanta ke la policy makers le ti. Bari i maŋ ɲaŋ na ke la politicianolu ti. Anduŋ ŋa kuu je a ye n sila le de. Ŋa kuu je a ye n sila le. Bii maŋ ke a fooluŋo ti, a fooluŋo bi naa le. Bari ŋa kuu je a ye n sila le de. Ŋa n kuŋo tiliŋ dulaa to. Ŋa n kuŋo tiliŋ dulaa to. A ye n sila le de. Bari Gambia le te naa soŋ na. Gambia nene te soŋ na koteŋ. Dantaŋ ye dete. Kaatu ko muŋ ne mu, Foloo, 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 Yaya Jammeh service moolu le use ka Gambiyankoolu dete. Waatoo service-nkoolu mee je. Yaya Jammeh murunta le, a ye fondinkee doolu use, wolu niŋ service moolu laata ɲoo kaŋ ka Gambiyankoolu dete. Bari Barrow te wo le ke noo la. Hani Barrow lafita ka wo ke. Hani i ye wo duŋ Barrow le bulu puru a ye a ke. M be ɲiŋ temboo meŋ to, Gambiyankoo ye ceenoo kuntu le fo ka baŋ. Moo ti naa koteŋ i ye ceenoo duŋ Gambiyankoo la koteŋ, wo danta le. Wo te ke la koteŋ. Wo te ke la koteŋ. Puru ka naa koteŋ ka keenoo duŋ Gambiya diŋo la, wo te ke la koteŋ. N ko, ali ŋa n na kayitoo taa ŋa a jiibee, kayitoo kummaayaata baake. Niŋ bii, ite niŋ kaari diyaata le, kaatu ko muŋ ne mu, i binki diŋo loŋ, a bota naŋ Guinée Bissau le, a naata sii ite yaa. A meeta, a meeta, a meeta, i taata alkaaloo yaa, i niŋ alkaaloo duku-dukuta, alkaaloo ye recommendation-o ke ko ɲiŋ wuluuta jaŋ ne, wo faŋo jiibee doroŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo le mu i ti. Domondiŋo kambenta, jamaa kambenta, i ye ite kiliŋ tomboŋ saatee kono, i ye i tomboŋ muŋ ne la, i ye kaŋo le dii i la, kaatu ko i ye lannoo le soto i la. Moo bee te ke noo la alkaaloo ti. I ye lannoo le soto i la, wo lannoo wo loŋ muŋ ti? Foloo foloo ko i mu tooɲaa moo le ti. Kaatu moo buka alkaali selendi, alkaaloo miŋ maŋ ke tooɲaa moo ti. I ye a miira a maŋ ke tooɲaa moo ti, i ye muru i ye alkaaliyaa dii a la. I ye a je le ko ite mu tooɲaa moo le ti. Anduŋ i ye a je le ko wo saatee ite le mu a ɲaatonkoo ti, walla wo saatee la protection-o, wo saatee la tankoo, wo ɲanta ke la ite la number one priority le ti, ite alkaaloo. Bari niŋ ite taata fo saayiŋ, i ye kalaa cika, i maŋ i miira Ala la. I maŋ i miira Ala la. I ye kalaa cika. Ite faŋo niŋ Ala teema, ɲiŋ maŋ wuluu jaŋ. I ye kalaa taa kukusu, kukusu, kukusu. I ko a wuluuta jaŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi, i be i kontiboo la le. I be i kontiboo la le. Gambiyankoolu ka taa dinkiraa doolu to le. Bari Gambiya la taa siyaata daameŋ, wo loŋ tubaabuduu. Fo i ka kayitoo nakari le baŋ, fo i ka a kalabanteyaa le, hani? Tubaabuduu kayitoo ka ɲini niŋ sila koyoolu la. Ali n na moolu jiibee, i be i murundi la naŋ tili wo tili. I be i murundi kaŋ naŋ tili wo tili. Saayiŋ faŋ, kayiti joolaa faŋo miŋ bi naa daŋ, a daŋo bi naa dooyaa la jaŋ ne. Wallahi, after 2021, atolu Gambiya diŋolu, niŋ ali maŋ i keekuu, alien card te joo la. Feŋ wo feŋ ka alien card-o joo, a bee be national ID card le soto la. Ali be tallaa la ɲiŋ bankoo kaŋ tumarankee maalu, muŋ ne ye wo saabu? Gambiya diŋolu maŋ tara business-o to. Gambiya diŋolu daa te business-o to. Ali tumarankee maa le be sii la jaŋ de. Ali be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ka bo ali la suwolu kono, ali la buŋ sutuŋolu kono. Ali ka taa i nooma, luntaŋolu nooma. Niŋ ali futata jee, ali be ŋunuma la le puru i ye ali so. Kaatu ko muŋ ne mu, ali la bankoo maŋ ke ali la bankoo ti. Anduŋ is the right time. Barrow ko 2019 is the turning point. Bari miŋ be keriŋ ko 2021 is the turning point for the Gambia. 2021. Ɲiŋ maŋ ke haasidiyaa ti, ɲiŋ maŋ ke kuu doo ti. Ali ŋa miira m be miŋ kono. Ali duŋ n na marseelu kono. Gambiya diŋolu miŋ be business-o la. N na booroo be moolu le bulu. N konoo be moolu le bulu. N na feŋo bee be moolu le bulu. Hani n na communication-o faŋo be moolu le bulu. After 2021, niŋ n maŋ hakkiloo tu, n na transport faŋo be tara la moolu le bulu. Gambia, miŋ be keriŋ, ali ŋa a saata wo ɲaama. A be keriŋ ɲaamiŋ doroŋ ŋa a fo wo ɲaama. Ntolu, m be sii to, wuli le fisaa ti. Ntolu te business-o to. Niŋ i taata n na marseelu kono, Gambiya diŋ ti jee. M be tara la jee ɲaadii le? Gambiya diŋolu miŋ bi jee, i ka a fo wolu le les déchets de la société. Fo ali maŋ a fiimoo je, Sembène Ousmane. Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be n na marché kono, wolu loŋ Gambiya diŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka i la tikoolu feenee, motoolu be loo la i la jaatoolu kaŋ, moolu be i la feŋolu cika la. Niŋ a diyaata area council niŋ poliisoolu ye waatoo miŋ na, i ye naa i la wo domandiŋo bee koo, i ye a bula wo moto baa kono, a bee tole, a bee loo ɲoo kaŋ, i ye i bonondi. Niŋ itolu bota jee, luntaŋolu ye naa joŋ. Jaŋ luntaŋo loŋ mansa ti jaŋ. Gambiya keta Carrefour ti. N na domoroo duŋ? N na domoroo. Gambiya ka muŋ ne domo? A fansuŋ te a to. A te jee. Ntolu ka muŋ ne domo, n fansuŋ te a to. Wallahi, n ka ali ko niŋ ali maŋ faliŋo ke, billahi, ali la ɲiŋ bankoo, ali be ke la tumarankee le ti. Anduŋ it's never too late. Wo le ye a tinna n ko President Barrow ko i lamoyi n na, miŋ be keriŋ ka a saata wo le ɲaama, i lamoyi n na ŋa a fo i ye. President Barrow, moolu be i nooma, niŋ i ye a loŋ ne i ka miŋ ke, walla i ka i filindi le. Niŋ i ye a loŋ i ka miŋ ke. Kaatu example jamaa, i la GDC samba naŋ i la dulaa to. Try to divide and rule. Bari niŋ i ko it's all about democracy, then we applaud you. Bari a maŋ ke democracy ti. I taata dinkiraa doolu to le. Kansuloolu le be jee. Dipiteelu le be jee. Muŋ na wo dipiteelu maŋ naa i diyaamu i la moolu ye, a diyaata i ye ɲaameŋ? Bari now the GDC, number one. I tawta i ye i foorindi feŋ na, miŋ ye a loŋ ko siniŋ sooma a be problemoo create le in the future. Wo le muŋ ti, i fele i ye i kuŋo niŋ mainstream media fayi ɲoo kaŋ in favor of NPP media, miŋ ye a loŋ ko moo jelu le ka a follow? Less than 100 people out of 2 million people. Niŋ i ye a loŋ i ka miŋ ke, n maŋ a fo i maŋ a loŋ i ka miŋ ke de, ali n na kumoo lamoyi ko. Bari n ko, niŋ i ye a tara i ye a loŋ ne i ka miŋ ke, walla President Barrow ɲinnu ka i filindi le, i la tiimoo moolu, n be real programoo le ke la wo la. I la tiimoo moo wo moo ka i filindi ɲaa wo ɲaa, a tuta ite le bulu, fo i be i bayi la le, fo i be i tu la jee le. Kaatu why, ite la feŋ wo feŋ be ke la controversy ti, why? Because i buka i samba kuu ke. Ŋa muruŋ naŋ back to the market. N be ke la ɲaadii le tumarankeelu to? Ali n na domoroolu jiibee, ntolu. Gambiya diŋo ka muŋ ne domo a ye miŋ dookuu? Gambiya diŋo ka muŋ ne domo a ye miŋ dadaa waatoo kalamuta? Gambiya diŋo ka muŋ ne domo a ye miŋ packaging waatoo kalamuta, niŋ i be a bula la a la paketoolu kono waatoo miŋ? Bulu jumaalu le ka wo package? I ka jii ɲaadii le ke jee, i ka ɲaadii le, a ka package ɲaadii le? We don't even care. Gambiya diŋo. Ntolu. Ntolu. Wallahi, ali ŋa miira, ali ŋa reflect back. Suboolu ka naa, i frozen diŋo i ka naa, n maŋ a loŋ muŋ subu siifaalu loŋ. N ka i domo. Siisee siŋolu bi naa, i be i mara mara. Anduŋ saayiŋ the favorite in town. N se ke ɲaadii? Siisee siŋolu bi naa, i be i mara mara. I ka a moyi do half chicken niŋ full chicken le ka faa saayiŋ saayiŋ. Kiti domolaa maŋ siyaa suutoo, saabu n buka suuta kinoo domo. I ka wo le fo, n buka suuta kinoo domo. So this is the thing. Niŋ i naata a jiibee ntolu, Sey Umar ye a fo jaŋ ne bii, suuka caato. Ntolu wo dindimmaalu, waatoo fayi ko n na keebaalu maŋ kuniŋ. Wo le ye a tinna n ko ɲinnu, a jaakaloo warata baake. Nte siita le ŋa n miira. N ko ntolu, n ka taa muŋ university siifaalu le to? N ka degree siifaa ɲaadii le soto? N ko n ka taa Fallombali University ɲoolu le to. Niŋ soobuukee degree ye taa, muŋ ne, n be ke la ɲaadii le? From the Fallombali University with your soobuukee degree, ite be muŋ ne ke noo la ɲiŋ bankoo ye? I be muŋ ne ke la noo ɲiŋ bankoo ye? Hey, n na keebaalu minnu ye a loŋ ko i tambita, ali ka Jawara miŋ fo. I maŋ a je Hamat Bah. Barrow ɲanta wuli la ka Hamat Bah konkoŋ, Jawara maŋ ke ali fulaŋo ti. Hamat Bah, Jawara be ɲiŋ bankoo samba la waatoo miŋ na, ite be ɲaadii? Ite be ɲaadii le? Ŋa a moyi waatoo, he was a very small boy, Bamboozle. They used to call him Bamboozle because a la class bee doo doo le ye ɲiŋ ke n ye. I ko hani school trouble doroŋ, trouble doroŋ. A ka tu trouble doroŋ le create la sukuuloo kono. Niŋ wo wonda, a keta minister ti, hani bii a be trouble create la doroŋ. Ka a fo Jawara maŋ feŋ ke ɲaani. Wo ɲoŋ nendiroo le be keriŋ. Sir Dawda Jawara is not selfish. Sir Dawda Jawara, atolu ye miŋ ke, the two president minnu naata jaŋ, Sir Dawda maŋ a ke. Sir Dawda talata jaŋ ne, i maŋ a je. Hadamadiŋo niŋ i be a loŋ na. Yankuba Dene ye a fo ali ye jaŋ ne, Yankuba Dabo, Seydina Omar, Khalifa. Niŋ i taata, doolu loota a kunto, i ko ɲiŋ noŋ musilimoolu bee la halifoo ti. Amiroo fele. I ko i buka laa foloo. I ka a fo le hani, n ko amiroo faŋo. Bari itolu jiibee, Jawara siita jaŋ ne, Jawara, ali ka Jawara miŋ fo, ali ka a fo a maŋ feŋ kata. Jawara ye miŋ kata, atelu si wo le kata noo. Bari n ɲinata le atelu maŋ feŋ kalaŋ Jawara to. Ali ɲanta ɲininkaaroo le ke la. Jawara, biriŋ Yaya Jammeh ye bankoo taa, i ko Jawara ye jelu le sooɲaa? Fo i ko le a ye feŋ ne sooɲaa, a ye jelu le sooɲaa? Bari atolu jiibee, ali niŋ sunkaɲolu le be dookuwo la, ŋa a miira. Anduŋ i ye a miira ndeysaan fo corruptionoo ka kodoo dammaa sooɲaa loŋ hani. Corruptionoo siifaa siyaata le. N bi naa le ŋa wo bee bondi ali ɲoo to, the type of corruptionoolu minnu ye a loŋ ko i ka ke ɲaadii le. Kabiriŋ ka invoiceolu inflate, aniŋ kabiriŋ i la ɲiŋ treasury fenkoolu, aniŋ i la kuu koteŋolu, contractoolu, n bi naa le ŋa wo bee bondi ali ɲoo to. Ali be a loŋ na wo le ɲaama ko ɲiŋ bankoo kalabantee siyaata. I dammaalu ka ɲoo joo tubaabu dindiŋo. Ŋa ɲiŋ fo le, n ko, ali a jiibee doroŋ. Sir Dawda Kairaba Jawara, i ko a maŋ feŋ kata, a maŋ karaŋ. N na keebaalu minnu ye a loŋ ko i ye bankoo bondi, i ko i maŋ karaŋ, i maŋ feŋ loŋ, wolu maŋ feŋ ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari wolu ka yaayi yaayi saatee kono, i ka n na domoroolu jiibee, fo i be bitiriŋ ne baŋ, fo i be keekuuriŋ ne baŋ, kaatu ko kono kono dibita. Niŋ a ko condom, i buka a bitaa noo. Bodofeloolu ka yaayi, you know, public health officer lu. Buuseelu faaroolu ka ke daamiŋ, ɲiŋ kamma la i ka naŋ domorindi kunuŋ suboolu la. Bii wolu doodoo te keriŋ, i ye a fali ko food quality and safety. Wolu ka muŋ ne ke noo bii? I be duŋ na bitikoolu kono, i be duŋ na marseelu kono, domoroo siifaa bee, i buka a loŋ a ka bo naŋ daamiŋ. Cikini waafulaalu be karoo bee la, doolu bi jee fo wolu ka toto suboolu le waafi baŋ, moo maŋ a loŋ, kaatu suutoo le ka a dii. Ntelu be n tuusee la doroŋ, n be n tuusee la doroŋ, n be n tuusee la doroŋ. Muŋ na i naŋ nte saasaa la? Muŋ na i naŋ nte saasaa la? Anduŋ n buka miira ko n na wo tuuseelu, niŋ n saasaata, n na lopitaanoo buka n jaara noo. Ɲiŋ ne ye a saabu Manasi n niŋ a maŋ beŋ. Barrow maŋ naa sii la. N niŋ a maŋ beŋ. Muŋ ne ye a saabu n niŋ a maŋ beŋ? Mambuuri Njaay, wo le ye a saabu n niŋ Barrow maŋ beŋ. Saama saama niŋ i ye Mambuuri Njaay bayi, n be i felicitate la le, Barrow. Kaatu Mambuuri Njaay ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ, ate le be a bee ke kaŋ, ate le ka depansoo dii. Ate le ka depansoo dii. Jaŋ, feŋ niŋ i lafita i serious ta ka ɲiŋ bankoo dookuu. I serious ta le ka ɲiŋ bankoo dookuu. Gambi, Gambi mu sene bankoo le ti. M bee le ka wo fo. Sene bankoo le mu. Walla i ɲanta senoo le yiriwandi la. Bari n na minista miŋ be senoo bundaa to, ate maŋ senoo yiriwandoo ɲaa soto. Ate be kampeeɲoo le la. I maŋ a moyi a ko Barrow maŋ faloolu dii, ate le ye faloo dii. Muŋ na i maŋ faloo samba i yaa? Muŋ na ite maŋ faloo samba i yaa? Bari i ka faloo cika, i ka a dii Badibunkoolu la. I ka a fo haa, Barrow maŋ faloo dii i la. Nte Amie Faburi niŋ n na moolu, ntelu le ye faloo dii. Bari senoo bundaa, ntelu ka wo le fo. Jaŋ feŋ ne ɲanta yiriwaa la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ tambita senoo la baŋ? I ye feŋ wo feŋ yiriwandi, niŋ i maŋ senoo yiriwandi, nafaa te a la. Anduŋ niŋ i ye senoo yiriwandi, feŋo bee be nakiriŋ wo le bala, a ka yiriwaa le. Karambunto dindiŋ jelu le be jii la? Jelu le bi naa jii la? Ntolu hani bii, we don't grow what we eat and we don't eat what we grow. Ntolu hani bii. That is the famous slogan. Bari hani bii ntolu maŋ a implement noo. N naata ŋa tarakitoolu bee waafi. N naata ŋa daboolu bee waafi. N naata ŋa kenoolu bee waafi. Ntolu, ntelu ka miira ɲaadii le? Short term or long term? No, n ka miira le short term na leadership. So feeroolu ɲanta ke la le, ŋa long term miiraloolu soto, ŋa short term miiraloolu, ŋa wolu taa ŋa i bondi n kuŋolu kono. This is a matter of a must. Ali ŋa hakkiloolu tu. Public health. Senoo jiibee doroŋ. I ye feŋ wo feŋ dundi senoo to, bankoo le be yiriwaa la. N ko, Gaddafi biriŋ a pareeta Libya yiriwandi la, a ye i ɲaatiliŋ dookuwo niŋ senoo le la. Gara jee mu desertoo le ti, bari a turn into green. Bari senoo ye muŋ ne ɲininkaa? Leadership. Ŋa jooraŋolu soto, kenoolu be n bulu jaŋ ne. Bari i ye n na bankoo bee ke real estate o ti, i bee tapalee, real estate o bee, real estate i bee tapalee, so-called tapaleelu. I be moolu la kodoolu taa la diaspora, i be a domo la, anduŋ saayiŋ real estate manager le faŋ ka moolu buutee niŋ i ye i la kodoo domo fo ka baŋ. Wo ka ke noo ɲiŋ bankoo doroŋ ne kaŋ. I ye moo la kodoo domo, i maŋ kenoo dii a la, i ye muru i ye a buutee, poliisoolu ka i ɲini i ko i meji. Wo ka ke noo Gambia dammaa le. Wo ka ke noo Gambia dammaa le. So fo n se n hakkiloo tu. N na senoo bundaa, i ye feŋ wo feŋ dundi jee, i maŋ nimisa, Manas. I ka nene wo la. I ye miliyoŋ 400 dundi senoo to. I ye miliyoŋ 600 dii Office of the President. Miliyoŋ 600. Anduŋ Barrow. Mr. President, n lafita le i ye i lamoyi very carefully in these 5 minutes of deliberations. President o, ntelu niŋ ite bee sonta ɲiŋ na le ko ɲiŋ bankoo de, Yaya Jammeh bo la naŋ waatoo miŋ na hani kari kiliŋ depansoo te jaŋ. Walla wo ye muŋ ne yitandi, wo le mu Yaya Jammeh ye ɲiŋ bankoo baŋ ne. I la fooroo to, aniŋ n na jeeroo to, aniŋ n na kisikisiroo to. Tooɲaa loŋ Yaya Jammeh ye ɲiŋ bankoo baŋ ne. Bari jumaa le ye Yaya Jammeh maakoyi? Wolu le be i bala teŋ, wolu le mu Mambuuru Njaay ɲolu ti, wolu le mu Tangara ɲolu ti, wolu le mu ɲiŋ moo kalantaŋolu ti minnu ye a loŋ ko i be i bala. Itolu te diyaamu la, itolu be duuma le, i buka diyaamu. I be n na kenoolu bee saŋ na, bii kene kummaa wo kene kummaa, a bee be ɲinnu le bulu. Wo le ye a tinna n ko Gambiyankoolu, alitolu niŋ ali maŋ i hakkiloo tu, ali be ke la tumarankeelu ti ɲiŋ bankoo kaŋ de. N be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ n be taama la bankoo kaŋ ka tara feeyaariŋ, hani foɲoo ye n feŋ, n ka lafi boyi la. Kaatu ko muŋ ne, maloo niŋ fuwaariyaa niŋ tumarankeeyaa miŋ be laa la n kaŋ in the future. Alamaa Ala ye n tanka a la kiilaa horomoo. N si a prevent noo le. N si a prevent noo le. So niŋ i naata i ye ɲiŋ kuwolu taa i ye i bee jiibee, i ko President's Office, miliyoŋ 600. Bari senoo, miliyoŋ 400. Moo jelu le be baluu kaŋ senoo la? Senoo niŋ a yiriwaata ɲiŋ bankoo kaŋ, Indiyanoolu, kunuŋ lawyer Ousainou Darboe ye a fo a la kacaa to. Indiyanoolu bi jaŋ, garden baa le ka tara i bulu, Indian kiliŋ, a ka tubaabu duu supply. Ntolu buka gardenoo faŋ ke noo n na musoolu ye, i ye Brikama marché supply, walla i ye Brikama supply. Gambia ye miira, niŋ bankoo bi jaŋ, jiyo bi jaŋ, musu dookuulaalu bi jaŋ, minnu ye a loŋ ko i sawarita, ntolu feŋolu miŋ ɲanta tara la hoteloolu, wolu ɲanta domo la jaŋ ne. Ntelu le, n na musoolu le ɲanta hoteloolu supply la. N na poultry le ɲanta ka taa wo dulaa to, bankundiŋ miŋ boko jaŋ. Bari ŋa n na bankoo bee cika, because of selfish interest, ŋa a cika, ŋa a dii foreigner la, wolu niŋ kodoo miŋ ka naa naŋ. Anduŋ Manasi, niŋ i naata i ye a jiibee koteŋ, ɲiŋ bankoo mu banku fuwaaroo le ti de. I ka i joo jelu le la? 255,000 kari wo kari. 255,000 kari wo kari. Tili 30 wo tili 30 i ka Manasi joo wo le la, a ka duŋ a la bank account. Bari, Manasi, niŋ i naata i ye a jiibee koteŋ, i la domoroo, kari wo kari, 150,000. I la clothing allowance, garambubu baalu minnu ka kara, ntolu le ka wo bee dii i la. Manasi, muna saayiŋ, nte lafita miŋ na saayiŋ, m bee le ye bankoo kanu. I ye COVID kodoo dii nte la le, n ko n faata banku kanoo kaŋ. N lafita le ite fanaŋ ye a fo ko saayiŋ, ali ka ɲiŋ 150,000 o miŋ dii n na puru baluwo, ali wo tu jee, ali ka n joo 255,000 o miŋ na. Nte Barrow ye a loŋ ko, nte sonna ɲiŋ na, Gambia diŋolu bi jee, i buka domoroo ke suutoo. Gambia diŋolu bi jee, hani naŋ Gambia College i maŋ duŋ noo i la karambuŋolu to. Kaatu ko muŋ ne, i maŋ jooroolu soto. N na ɲiŋ kari wo kari domoroo, ŋa wo sacrifice le, n lafita a bondi la n na salary le to. Manasi, that is a political rating for you. Wo mu political rating ne ti. Bari niŋ n diyaamuta Manasi, i ka a fo a ye le, ɲiŋ mu ɲaamaatoo le ti, ɲaa ka a sala. Bari n ka miŋ fo i ye, wallahi, n ŋa ɲiŋ miŋ fo i ye, niŋ i ye ɲiŋ ke, Wallahi, we will do good. Anduŋ fanaŋ, ŋa dulaalu jiibee baŋ, Gambia ɲanta feŋolu prioritize la le. N be feŋolu prioritize la ɲaadii le? Development, development, development. N ka a develop jumaalu le? N ka a develop foreigner le. Kaatu ko niŋ ŋa ɲiŋ development o, development, development o, n ka ɲiŋ miŋ bee ke, feŋ te n konoolu kono. N buka taa noo lopitaanoo to, kaatu ko kodoo te n bulu. N buka taama noo, kaatu ko kodoo te n bulu. Moo jelu le ye a la koridaa waafu jaŋ ke foreigner yaa, puru i diŋolu ye taa tubaabuduŋ? Moo jelu le ye wo ke? Anduŋ niŋ n maŋ hakkiloo tu, wolu doolu be continuer la le ka ke. Wolu doolu be continuer la le ka ke. So fo n se n hakkiloo tu. A munta bii n na kacaa te jamfa la, n la faa dandi la jaŋ ne la. Bayiri Barrow fanaŋ fele koteŋ. Ŋa miŋ fo doroŋ ko i la moolu, n ko niŋ i ye ke kuwo loŋ de, walla i ye ke filindi le. Barrow a maŋ mee baake. I naata waatoo miŋ na, i ye Gambia social media jayi, i ye Gambia media jayi. A maŋ mee koteŋ, i ye media bee dooyandi koteŋ, i ye media kiliŋ jiibee miŋ mu Eye Africa TV ti. I ko wolu doroŋ noŋ media ti minnu ye a loŋ ko i ka tooɲaa fo, ɲanta ka bula wolu nooma. Barrow i murunta koteŋ Brikama Ba mitiŋo to. I diyaamuta koteŋ ko, ntolu mainstream media, muŋ ne mainstream media ti, wo le mu conventional media ti, radio station olu niŋ television olu niŋ newspaper minnu be bankoo kaŋ. I ko i maŋ tiliŋ. I buka i la development olu bondi. I ye ɲiŋ ne fo. I ko i buka i la development olu bondi. I ko bari, Barrow Bantaba, Barrow Media Bantaba, aniŋ NPP media. I ko moo wo moo lafita kuma koyoo moyi le i la kuwo to, wolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka i la kumoo bondi a ɲaama, kelesi kalasa buka tara jee. Bari Barrow, Manase, i ɲinata le ko NPP media, wolu maŋ ke media ti, wolu le mu activist olu niŋ politician olu ti. Kaatu ko media, muŋ ne mu media ti? Kaatu ko media, you have to be impartial, ethical, aniŋ kuu jamaa jamaa, professional. Bari n ka miŋ bee je Barrow media, sako kunuŋ, Lawyer Ousainou Darboe, a fintita a niŋ a la musoo, musoo diyaamuta fo ka baŋ, Lawyer Darboe ye a sumbu. Ŋa n na musoo sumbu, is that a crime? Ŋa n na musoo sumbu, wo si ke noo maloo ti? Ŋa wo le je Barrow media i ko Lawyer Darboe caught on camera kissing. Wolu doolu te ke la noo journalism ti. So, Barrow, kana soŋ i la ɲiŋ moolu ye i mislead. People like Siaka Jatta ɲolu, people like Alkali Conteh ɲolu, people like others and others and others. Kana soŋ i ye i filindi. GRTS be ite le bulu. GRTS fele, i bota kunuŋ, i naata nuŋ wo le to. I bota daamiŋ kunuŋ. GRTS i be ite le bulu. Anduŋ GRTS ka i la agenda le bondi. Niŋ i naata a jiibee, QTV ka i la agenda le bondi. Ntolu i la development o be, i ye a ke daa wo daa, niŋ n taata jee n ka a bondi le. Bari i ye keeroo je. Keerilaa buka a fo ali n na keeroo jiibee, hani. Jawara nene buka a fo ali n na keeroo jiibee. Yaya Jammeh le ka a fo ali n na keeroo jiibee. I maŋ a je ko Siise la taroo maŋ feeyaa? Jawara ye ɲiŋ kuwo miŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a nene maŋ a fo ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Bari i maŋ a je alitolu naata, ali ko a maŋ feŋ ke. Ali ko a maŋ feŋ ke. So fo n se n hakkiloo tu. Barrow Media and Barrow Media Empowerment or whatsoever. Wolu maŋ ke journalist ti, wolu te i la agenda faŋ filindi. Hani i ye joolaŋolu saŋ i ye a dii i la President Barrow. Ntolu, we are here, media. Anduŋ n ka i la feŋolu bondi le. N ka taa i la mitiŋo to le. Bari n lafita i ye miŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko government maŋ need favor la ntolu bulu. Ntolu, journalist o be wo le ɲaama. Government ye feŋ wo feŋ ke, n be a fo la le. Bari newspaper lu, i la Barrow Media Empowerment, niŋ i ye i ɲininkaa what is news factor, wolu be wo tan, wolu tumandoo bi jee niŋ i ye a loŋ, i be a fo la i ye le what is news. What is news? So wala bii, N te jamfa la wo to, bayiri video miŋ bee be n bulu, ŋa minnu bee compile, n maŋ i bee play noo bii due to technical errors ŋa miŋ soto jaŋ, n maŋ i bee play noo. So bari n be miŋ fo la ka a bambandi koteŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa n na ID kaatoolu bambandi. Bankudiŋyaa mu Ala batoo le ti. I ye ID kaatoo je feŋ wo feŋ bulu, ali i lamoyi de. I siiɲoo loŋ baŋ, i teeri loŋ baŋ, i niŋ a be kuyaariŋ loŋ baŋ. Niŋ i ye ID kaatoo je a bulu, a too safee. A te mee la. January be ke la registration o. After that registration, revising code le ka naa. Nte niŋ ite le be siiriŋ ɲoo kaŋ, kabiriŋ i be bo la naŋ Pakaawu, n ɲaa be i la. Nte niŋ ite le be siiriŋ ɲoo kaŋ, kabiriŋ i be bo la naŋ Senegal, n ɲaa be i la. Nte niŋ ite le be siiriŋ ɲoo kaŋ, bari i bi naa waatoo miŋ na Guinée niŋ i la futundiŋo, n ɲaa be i la. Je, ite ye paree saayiŋ, i ye ID kaatoo, i ka naa i ka a fo nte ye ko ŋa ID kaatoo soto le. N na right loŋ puru ŋa i samba court. Anduŋ niŋ ŋa i samba court, i ye wo ID kaatoo taa i bulu, siniŋ soomoo niŋ Ala diyaata. A maŋ ke naafikiyaa ti. Kaatu ko bankudiŋyaa ɲanta le ka kanta. Wo le n na frontièreolu sotota. Biriŋ a duuta jaŋ, a duuta, a duuta, a duuta, ruk. Baadiŋolu, doolu taata i maamaɲolu bota daamiŋ. Doolu taata i faaɲolu bota daamiŋ. Bari doolu taata de, itolu faŋo bota daamiŋ. Jumaalu le maŋ taa dulaa soto? Minnu maamaɲolu maŋ bo dulaa to. Minnu faaɲolu maŋ bo dulaa to. Minnu ye a loŋ ko itelu faŋo maŋ bo dulaa to. I bota jaŋ dammaa le to. Anduŋ, n be kuma dookuŋ fo la miŋ na, bankoo be koleyaariŋ ne, President Barrow. Bankoo be luntaŋolu le bulu. N taata marisee to bii, i ko n ye cikinoo daa lafaa le, i ye tulu pootoo daa lafaa le, feŋ jamaa bi jee, i ye i bee lafaa le. Moolu ka jeki-jeki doroŋ, i ka lafaaroolu ke i la kuwolu la. Wo de wo ɲanta jiibee la de. Jumaalu le be wo dulaa ɲiŋ jiibee kaŋ? Bari bii n be daŋ na jaŋ ne bii, n si telefonoo yele 6999130, 6999130. Bii n be daŋ na jaŋ ne, n batu ŋa a jiibee ŋa telefonoo daa yele, bayiri ŋa fele waatoo taata. Bii n na masiŋo ye n disappoint, because feŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko n lafita ka i samba naŋ, n te i samba la naŋ on a mobile, a te ke noo la. So ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, bari n niŋ ali si taa telefonoo to foloo, 6999130. Salaamu aleykum. Yes, alo, n baadiŋ, bisimila programoo to. Alo, i be ɲaadii? N bi jaŋ. Tana nte. Moo kende. Haa. A bota Furiyaalu bulu, a bota Sonkolu bulu, a be furiyaa, a sa ko bankoo be furiyaa la. Billahi, ɲiŋ bankoo ka taa ɲaa, niŋ i maŋ hakiloo tu. Haa. Masiiboo be moolu domo la. Ɲiŋ luntaŋolu meŋ ka kayitoo dii i la. Haa de. Saama de a be kuu le luuluu la ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ semboo be wara la. A wo ɲanta, a ɲanta daŋ na. I ka a moyi hakiloo la, i ka miŋ fo. Moolu ka a moyi. I ɲanta hakiloo tu la baake. Bisimilahi. I ko i too diimaa faŋo duŋ? Moro Sedi Wiliŋ Kaba. A baraka baake Moro, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ donta. Assalaamu aleykum baadiŋ. I too diimaa duŋ? Ɲambayi Dabo, bisimila programoo to. Tana wo tana nte. Aha. Wo lemu tooɲaa ti. Wo lemu tooɲaa ti. Haa. Wo lemu tooɲaa ti. Wallahi, i la keetaa feŋ. A baraka baake n baadiŋ, a baraka, waatoo taata baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, waatoo ɲiŋ bita kaŋ baake, batu ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ taa jaŋ. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Jumaa loŋ, Majanku? Moro, bisimila, i be programoo. Moo kende. I moo kende. Wo le muŋ ti duŋ? Wo le n ka ɲiŋ bambandi ko ɲiŋ mansakundaa. Yaya Jammeh la mansakundaa le sisaata. No, bari i dasata a la domandiŋ. Hani, bari i ye a loŋ Yaya fanaŋ la sanji 5 le ko. Haa de. A maŋ problème soto. Wo le mu tooɲaa ti. Ala maŋ tanka n na, niŋ n gaɲeta, a tonta n jela jaŋ, Ala maŋ tanka n na. Haa, faamoolu, i ye a loŋ ɲiŋ mansakundaa le. I ye a loŋ mansa meŋ ye a loŋ ko i buka malu ka kuma fo meŋ ye a loŋ a maŋ ke. Haa. I ye a loŋ wuya wuya, i ye wuya wuya loŋ. Wuya wuya, haa, ŋa a loŋ. Yoo, i ye a loŋ Amadu wuya wuya. A tiima la wo, GDC la député. Haa. Meŋ fo député, a naata wo fo meŋ na. Haa. Banko kaŋ, kumakaŋo meŋ fo. Haa. Haa. Wo le i mu kiliŋ ne. Wo maŋ ke kiliŋ ti. Bari mutu wo mu moo le ti, a ti fo maa be le ko saayiŋ media ka feŋ, niŋ moo diyaamuta bii sooma, niŋ i ko be kuwo faliŋ na. Haa. Media ka wo fintindi. Yoo, i ye a loŋ wuya wuya. I ye a loŋ a dalita wo la le ka a fo hani, a dalita wo la le ka a fo n maŋ a fo teŋ, n ko le ko teŋ. Exactly. Faamoolu, aniŋ kuma, aniŋ ka finti public, i ye a loŋ Amadu Ba ta jaŋ na kumoo fo a ye naa muru moolu kaŋ. Haa. A te faŋ ko a ye ka. Haa. Nte buka Amadu Ba bula moo kono, Amadu Ba ye kuwo kuu ke. Haa, bolo le, because a maŋ wo karante ka, wo le be taa bulu. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, a ye feŋ bee jo, Amadu Ba be taa siinoo la. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. Amadu Ba le moo ti, a la feŋ Barrow tiɲaa le. A tiɲaa le. Yoo, President Barrow be wuli ke moo kono be. Moo ne be a loŋ ko a maŋ taa karaŋ moo ti. Niŋ i ye a buloo muta, i ye a samba dame, moo be faata, A baraka baake, Maajaŋ. A baraka. Haa. Wo le mu tooɲaa ti. Ka balaŋ kana soŋ. N kana ke siriŋ ŋa je ko, meŋ be ke la ko, haa, no problème, nte be kumoo je. Haa. Haa, nte Maajaŋ ko. Haa. N na sika jaŋ. Haa. Wallahi, a maŋ ke bii. Faamoolu, i ye a loŋ ntolu la taata, moo bulu ka buka kayitoo ɲini jaŋ, ntolu la taata. Wallahi, wallahi, tallahi. I buka practice. I buka practice de, ite ke waati. Haa. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake, Maajaŋ-ko. Haa de. Senelaalu, ite faŋ mu kiliŋ ne ti. Haa. A labanta dalasi 100,000, dalasi 300,000 le. Dalasi 100,000. Haa. Dalasi 100. A taata dalasi 300,000. Dalasi 100. Yoo, saayiŋ n ye seedeyaa le fo ɲaa wo ɲaa, ntolu kanoolu ma. Haa. N ye seedeyaa le fo ɲaa wo ɲaa. Niŋ i keta, baloo keta 2,700, 2,800. Haa. Haa. Ɲinnu ka kumoo fo, ɲinnu, a ka muna niŋ i taata Brikama. I ko i ye ɲiŋ ne ke ɲoolu. Haa. Niŋ i taata ɲoolu. I ko i ye ɲiŋ ne ke Brikama. Ali sila ko kumoo ka a fo ntolu la siloo, ntolu la siloo ko. Ko sila tuma. Haa. Ka ntolu la kabira bulokoolu laa noo kaŋ, wo bulokoolu le be laariŋ noo kaŋ. Kaŋ sooma a maŋ feŋ ke jaŋ. A baraka baake. A baraka Maajaŋ-ko waato. A baraka. A baraka. A baraka. Wo le mu tooɲaa ti. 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 Haa. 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 Wo le mu. A baraka baake, a baraka. 1965 dindiŋolu. Anduŋ ɲinnu bee wuluuta 1965 le. Haa. Haa. Salaamu aleykum. Oui. Mister Sabally, bisimilla e programme o to. Pa Modou, bii de, nte Keba Sabally, meŋ miira wo le, m be muruŋ na n na suwolu le kono, ŋa jee dookuu, ŋa n ɲaa bowandi suwolu kono. Ŋa a fo daliiloo meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na seefoolu, n na alikaaloolu, n na immigration officerlu. Wallahi, baroo maŋ i sindi, a maŋ i sindi waatoo kalamuta. Haa. Alikaali wo alikaali, ite be saatee meŋ to, ite niŋ Ala teema, ite ye a loŋ ne i siita wo saatee kono ɲaameŋ. Adamayaa niŋ aada bambandoo aniŋ ɲoo, ka laa ɲoo la. Ko saatee wo saatee, moo le be a ɲaatonkayaa la, wo le ye i sindi. Wo loŋ tooɲaa ti. Seefu wo seefu be banku wo banku kaŋ, ite niŋ wolu ye a ke ɲaameŋ fo i siita seefuyaa la, a maŋ i kumpa, baroo maŋ a kalamuta, anduŋ president's office maŋ a kalamuta, luŋ meŋ ite be sii la wo alikaaliyaa. Wo loŋ tooɲaa ti. Wara wo seefuyaa. Wo loŋ tooɲaa ti. Immigration officer, biriŋ i be taa la ka i bulandi wo dookuwo la, a maŋ ke presidentoo ɲaa. Wo loŋ tooɲaa ti. Anduŋ i ka ɲiŋ kaatoolu meŋ bee issue, wallahi n ka tooɲaa tooɲaa, doo bi jee n ka baroo tookuyaa le. Bari ɲiŋ bee te ke noo la baroo la dookuwo ti, baroo te moolu kii la ɲiŋ bee la puru ka a fo moolu ko ali karte dii luntaŋolu la wara NPP ko. Fambula ku, minister fambula kuuɲolu loŋ. MFP, fambula kuuɲolu la loŋ. Wallahi, Pa Modou, 17 la, kaatu kurudiŋo buka haaɲi worowuloo meŋ na, nte be haaɲi la a la, kaatu nte karamoo ye a fo n ɲe. Wo loŋ tooɲaa ti, ndeysaan. Meŋ keta wo le mu, ali ŋa diyaamu n na alikaaloolu niŋ n na seefoolu ye ka a yitandi i la ko, wallahi, meŋ tambita nuŋ kunuŋ, m bee ko ɲoo ye ne ko, maybe a maŋ ke sawoo ti, i maŋ haaɲi. Bari moo be meŋ ke kaŋ bii. Haa, tawunteyaa le mu be keeriŋ saayiŋ de. Wallahi, niŋ sooma siita n ta, a te tara jaŋ kotenke puru ka a fo ko, ali ŋa yamfa ɲoo ye. Niŋ i ke i la alikaaliyaa la kari, ɲiŋ sanji kiliŋo le mu, niŋ sanji kiliŋo tambita, i be bo la alikaaliyaa la. Wallahi, niŋ i maŋ tiliŋ moolu, i be bo la alikaaliyaa la, niŋ i maŋ tiliŋ, i be bo la seefuyaa la. A yamfa ɲoo ye, wo bota jee le, polisiyaa fanaŋ the same thing. Meŋ immigration officer, billahi, wallahi, m be n kali la ko, meŋ niŋ i ye a loŋ ko i be tilimbaliyaa ke la, niŋ i kanata sooma doroŋ, woto i si a loŋ ko ntolu maŋ ke Gambia diŋolu ti, m maŋ wuluu Gambia. I be mun ne kana la, i be tuluŋ na moolu la, i be n na bankoo waafu la, i be n na bankoo tiɲaa la, m be bankoo kuu la, m be i la salary muta, i be 500, i be 300, ko fo kati duwolu, fo niŋ bulita ite ira suwo kono. A be ke noo la ɲaadii le? A te ke noo la. Abaraka. Abaraka. Ali ŋa tiliŋ, ali ŋa tiliŋ, ɲiŋ bee te baroo la problemoo ti. Gambiyankoolu faŋolu la problemoo. Ali n na bankudiŋ kayitoo, ali a horoma. Wallahi, wallahi. Bataŋ ka ali la salary taa. Moo taa mu meŋ taa taa, moolu taa mu meŋ taa tu jee. Abaraka baake Sabally, abaraka, abaraka, abaraka. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sheikh Jabi. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara moo kende, bisimilla programme o to, kotarante. Alhamdulillah. Haa. Bari Adama Barrow la kuwo ka nte balafaa le. Niŋ nte ŋa waatoo ke siita ŋa NPP koolu jiibee. Haa. N ka a fo le fo nte ka miŋ je NPP, aniŋ n ka miŋ je too ɲiŋ kono, fo itolu ɲaa maŋ tara jee kamma. Too ɲiŋ, instead of moolu siita le ma. Haa. Gambiyankoolu ye kontaani. Haa. Bari ɲiŋ too ɲiŋ ka moolu bondi NPP la, a be moolu kampandi kaŋ every day. Ɲiŋ too Amadou Ba loota, a ye Jawara neŋ. Haa. Amadou Ba loota, a ko luntaŋolu ye kartewolu dii la. Haa. Amadou Ba loota, Omar Cissé, député, a ye wo criticize. Haa. Musa Dramé loota, wo ye Mandinkoolu bee neŋ, kaatu wo mu wo ti ko Mandinkoolu ye i la kafoo dada, ko ntolu lafita jee, i le ko hadi wo te ke la. Wo te ke la, wo le mu tooɲaa ti. Barrow faŋo loota kotenke ko, bari ko GRTS, ko Barrow ɲiŋ ko GRTS mu mansakundaa taa le ti. GRTS mu mansakundaa taa le ti, and it's mainstream. Wo le na GRTS mu ka a la kuma ke, ko GRTS programme soto, programme meŋ si kara ka Barrow la dookuu kendoo, ko meŋ ko. I ye a loŋ GRTS ye lanna programme, problemoo le soto, moolu maŋ laa i la koteŋ. Moo buka i jiibee. NPP la TV, fo nte be taa sii la ka taa wo jiibee. Ko ka miŋ fo nte buka a moyi. Aniŋ ba, i ba meŋ duŋ mun na problemoo le, kaatu nte mu Gambia diŋo ti, komi moo bee mu Gambia diŋo ti ɲaameŋ. Wala. Aniŋ président ɲininkaa ɲiŋ ma, kabiriŋ a siita bii, bii fanaŋ nte dimaa la, meŋ na Western Division. Haa? Ali président ɲininkaa ɲiŋ, kabiriŋ a siita ntolu la Fooɲi. Fooɲi kullu a jumaa ye na fo block to kalla jaa, i maŋ samana jee. Aniŋ n na kuraŋo miŋ be n bulu kono, Babili jamaanoo saayiŋ bii, fo wo tara be diyaariŋ. Ndeysaan. Ndeysaan. Pour vous dire seen problème. Bari ko moolu le développement la ŋa je, meŋ maŋ tara keeriŋ moolu la le baŋ. Nte wo je noo la hani. Bari a la fo ɲiŋ ko i ye taa moolu ɲininkaa i la problemoolu la, wolu ye a saatee, i ye a fo ko moo 300 le transfer ka bo naŋ GDC ka naa NPP, maŋ taa political rally la. Moolu la kodoo, moolu le dii la pour i ye taa moolu ɲininkaa n na problemoolu la. Nte faŋo waatoo bee ɲiŋ seefoolu niŋ ɲiŋ alikaaloolu le ka diyaamu ɲiŋ diyaamu fula. Muŋ ne ye a tinna moolu la problème, i maŋ tara fo ka président ye. Hani. Moolu ka taa président ye ko, m be kooma bii, m be kooma samaa. Fo wo le si ɲiŋ taa. Wo loŋ kunuŋ tantaŋo ti i ka miŋ kosi. N ko nte Bala Faaba ɲiŋ, wo nte ŋa NPP kono jiibe, aniŋ Barrow la ɲiŋ, nte ka Bala Faaba ye ne. Ndeysaan. Nte ka Bala Faaba ye ne, nte ka Bala Faaba ye ne, because ɲiŋ kamma ko i la cause ɲiŋ bee ŋa a buloo le kono, Alhaji Ba. A baraka baake Jaabi, a baraka. A baraka. Moo kende, a baraka. Butu wo le keta, Alhaji Jaabi loŋ, ate be Angleterre le, batu ŋa muru naŋ Gambia domandiŋ, saayiŋ waatoo banta. Salaamu aleykum, baadi. Kudiru Baji ye konto. Baji Basen, bisimila programme o. Programme o kumaayaata baake, bari ID kaatoo la karoo la. Haa de. Tooɲaa, tooɲaa, mansakundaa maŋ janna sola. Ɲiŋ keta ko tooɲaa, tooɲaa, be ko la ko Adama Barrow, a buka kuwo bee ke de. Haa. Kuwo doo be jee, moo koteŋolu le ka a ke. I maŋ a moyi ko itolu le, ntolu ye a miira Adama le ye faloo dii, bari i maŋ a je bii fintita i ko itolu le ye faloo dii, Adama maŋ a kalamuta. Wo le mu tooɲaa ti. Proof la le. Haa. A ɲanta proof la le fanaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ku keta ID card kuwo to, moo kana immigration blame, kana to wo la faŋ. Haa, wo le mu tooɲaa ti. Keeriŋ bankoo kaŋ, moo bee jaa be wo la. Mansa koteŋ jumaa le be temboo soto la ye pour ka ID card o dadaa musoolu ye? Hani, wallahi. Kewo niŋ musoolu le be i la kuwolu kono. Haa. So i ka kolosi ko kana tine ye waajoo samba la faŋo jeema jani ka te bayo ke sila. Wallahi, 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 wallahi. A baraka baake mune. Wallahi, wallahi, i ye tooɲaa fo. A baraka. A baraka baake, a baraka. Batu ŋa, a feleŋ foota wo la. Oh. Ok, saayiŋ batu ŋa ɲiŋ donta. Assalamu alaikum. Too diimaa duŋ? Keba, i la radio tara ɲe domandiŋ, jamfa i la radio la. Keba, jamfa i la radio la, i be kumandoo la mun to le? Keba, i la radio, niŋ i be kumandi la koteŋ jamfa a la, haketoo, batu ŋa ɲiŋ donta, waatoo maŋ soto. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, baadi. Ite be kumandoo la mun to? I too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la mun to? Nte tumoo Alhaji Jabi, saayiŋ nte fele Casamance. I be Casamance saatee jumaa? Kujube, Kujube. Kujube, i be lamoyi kaŋ ne? Haa, a ka tiɲa baake le jaŋ faŋ. Ok, bisimila programme o kono, m baadiŋ. Naam. Gambia ka tuluŋ de. Gambia ketuta le, ketuta le, ketuta le saayiŋ teŋ. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. A baraka baake, a ko Gambia be ketoo le kono, bari ketoo niŋ saayaa maŋ ke kiliŋo ti, niŋ i ketuta i ka wuli le. Salaamu aleykum. Naam, jumaa le kiliŋ mu? Yo, Malik loŋ. Malik jumaa, Malik jumaa? Malik, i kontoŋo duŋ? N kontoŋo Koli. Malik Koli. Bisimila programme kono, Malik. N be duwaa Gambiyanoo bee. Aha. N be duwaa kaŋ kayiroo la. Amin. Duwaa kaŋ siimaayaa niŋ jaraki baa. Amin, Allahu ya Rabbi. Kaŋo miŋ be keriŋ. Amin. Amadu. Naamu. N ka duwaa, n ka duwaa saatee la de. Saatee? Haa, wo nje, wo mu misilimoo bee la ɲantoo le ti. Saatee, hani bankoo faŋo ɲantoo. Haa. Because saatee niŋ a maŋ maroo soto baake. Haa. Saatee be tiɲaa la de. Wo le marilaalu kummaayaata saatee to le. Tooɲaa. Tooɲaa ɲanta ka sabati le faŋo de. Wo le mu tooɲaa ti. Biriŋ muŋ tumaa tooɲaa ɲanta ka sabati. Wo le mu tooɲaa ti. Naata wo tooɲaa kiliŋo naata a sabatita. Tooɲaa mu tooɲaa le ti de. Tiɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Faŋo, n be duwaa kaŋ moo bee faŋo. A baraka baake Koli Malik, a baraka. Thank you so much, thank you. Another one, salamu alaikum, waatoo banta. Wa alaikum salam. Amadu. Naam, jumaa le kiliŋ mu? Sunkar Kande le, GDC. Hee, Sunkar Kande, ndeysaan, GDC duŋ, alitolu fo ali teyita le, i be ali la moolu bee taa kaŋ, ah? A loŋ m be meŋ ke la. Bisimilla, naamu. I be muŋ ne ke la, Balde? A ko m be daamiŋ. Bari Sunkari, i ye a loŋ n lafita ka i invite naŋ radio to jaŋ ne. Naam. I ka feeyaa wo la le, n ka meŋ fo i ye, ɲiŋ na ɲiŋ nomba. Haa. Dukare taa wo la sooma niŋ Ala sonta. Haa. I ye m maakoyi, sotoo ka koleyaa le, i ye n dundi, ŋa naa domandiŋ fo. Wallahi, Sunkari, i ye a loŋ, i la nomba faŋo nuuta, because i ye a loŋ moo jamaalu ka tara kumatoo la, anduŋ n te haaɲi la ka a fo i ko i la nomba dii n na foɲoo kono. Moolu bee si taa i call koteŋ, kaatu ite mu celebrity le. Saayiŋ niŋ nte ka ɲiŋ call tili 10, m buka a soto, te nuŋ m be call la nuŋ tili 10, n nomba. Saayiŋ batu, saayiŋ batu ŋa n na, saayiŋ batu ŋa n na nomba dii i la, ite, i se n call sooma n na nomba to, i ye a moyi. Haa, n na nomba taa. Haa. Bari, no, a bula jee. Yoo, nomba taa, 73. 73. 3, 43, 43, 43. 73 43 125. 73 43 125. 25. Haa. 73. 43. 125. 125. Haa. Okay, Pa. A baraka baake, m be ɲoo moyi la, niŋ n pareeta programoo la i ye n call. Haa, baraka, baraka. Okay, okay. Sunkari, batu ɲiŋ temboo to, n na 7343125, bii n te suutoo siiroo. M baadiŋ, alhamdulillahi, bisimilla, i too niŋ i maaduu. Mamadou, Chief Justice, Fajara M. Fajara M section. Point of correction is not per month, per day is 115,000 a ka wo le to. Inna lillahi. Yaada faŋ nte faŋ ŋa a dasandi le, per day, yoo. Yeah, it's per day, not per month. Tili wo tili. Tili wo tili, 115,000. Je, tili wo tili, 115,000, Barrow ka wo le domo. A ka wo le domo, point of correction. Saayiŋ m be taa daamiŋ. Barrow te wuli la waay. Saayiŋ m be taa daamiŋ. Wo le mu Hamat Bah la ɲiŋ kumoo ka a fo ko, you know, false flag have been depressed in this country. Haa. A ye a tinna, you know, fo terrorist musundiŋo doo, a ka yaayi ka fuloolu mobilize ka a fo ko, you know, ate Fana sonta wo la balaa to, tuta jaŋ ne so. Ŋa a kalamuta le. Ŋa journalistoo ɲiŋ na kuwo kalamuta le. JFBK loŋ, ŋa a kalamuta le. Thank you very much. Last time a funtita le faŋ, a taata ko doo la interview be ko wa fo la ka a fo ko, i maŋ ɲaŋ ka wo ɲininkaa, you know, alliance le koso, a maŋ mee wo la jii le, you know, ba di soka. Ntelu la meeroolu, Pa Modou, every day niŋ i siita mara feŋo to, niŋ i ye faanoo fee, i ye fiiroo ke wo, i maŋ fiiroo ke wo, i ka juuti joo le. Ndeysaan. So muŋ ne ye a tinna, you know, luŋ doo be naa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a fo i te juuti joo la. I ye a fo i te famitoo joo la, i ye a fo i te alliance joo la. Aduŋ Gambianolu be i ye a loŋ ko i be outside, hani i be taa ke faŋo le, i ka kodoo taa i ka a joo. Hako. So niŋ itelu ka a fo ko, you know, everybody born in this Gambia must be a citizen. What of the Senegalese born here? Yes. What of the Nigerians born here? What of the Malians born here? What of the Sierra Leoneans born here? Togolese. Niŋ itelu ko wolu bee ka naa le ka wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ɲoo de, i ye a maŋ Gambianolu ɲiŋ bankoo kamma. N ka wo le fo ali ye teŋ bii. Pa Modou, niŋ n maŋ hakiloo de, n ka meŋ fo, you know, i te lamoyi le la, you know, moo te lamoyi la, bari Gambia, wallahi, billahi, tallahi, niŋ n maŋ taa, Gambia be ke la tuŋaranke ti ɲiŋ bankoo kaŋ, you know, luŋ dama be mara la ɲiŋ bankoo kaŋ. We will have nowhere to go. Aduŋ m be tooyaa la komi mene mene wo ɲiŋ bankoo kaŋ, Pa Modou. Abaraka Chief Justice, waatoo banta, abaraka baake. Saayiŋ n lafita diaspora dammaa le taa la for the last, very last caller. Wo le be ke la diaspora ti, bari ŋa number meŋ dii for the diaspora, Dukare, ali kana wo number call because that number is reserved for diaspora. Ali kana wo number call, ite be i ye a loŋ ko i be number call la, m be reject la. Kana number call, that call is for the diaspora. Alitolu la call be jee le Gambia. Second to last caller. Assalamu alaikum. I la radio tala n ye domandiŋ. More Kagbo, bisimilla programme kono, Brikama. Listeners Corner. N ye Crown de, thank you, Katere Fai. I ko the best caller of the year 2020. I ko jumaa le wo ti, a fo, i ko muŋ ne faŋ keta? Listeners Corner, moolu miŋ ka i lamoyi i la radio la. Haa, haa, Listeners Corner, haa. A ye moolu Crown de. Je, ntelu maŋ wo kalamuta. Ok, m batu ŋa a fo i ye a kalamuta. Best caller of the year, Gambia. Kurudiŋo. Adama is the best caller in the Gambia. Yes, second best caller in the Gambia. Wo le mu Majanko Sonko. Majanko Sonko. Okay. Best caller diaspora male. Keba Sabally. Best caller female. Diaspora, Madam Sabally. Madam Pa Saint Sabally. Haa. I bee la prize bi naa le. I bee la prize bi naa le. Ala maŋ niyo sii a la, a baraka baake moore. A baraka. Okay, okay. A baraka. Haa, i ye karte de fo a ye de ko best caller kuruŋ diŋo. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I too diimaa daa, aniŋ i be kumandoo la mun to? Babil, i ko i too duŋ? Nane, Nane. Nane ɲaadii? Manjang. Nane Manjang. Bisimila programoo to, Nane. Yoo, bari wo se a loŋ ko Gambiyanoolu mu kuntaŋo diŋolu ti, Samakunda diŋo. Wo maŋ sama moo niŋ kilifaŋo bondi ɲoo kono. Yaya Jammeh ye a ke de. Bari biriŋ pareeta a kamma. Haa. A wulita le. Wo le mu tooɲaa ti. Ate fanaŋ la taamoo le siita, ali ŋa saba be, 21 September. N be a fasulu la. A baraka baake, waatoo banta, waatoo banta, Nane, ŋa i tentu, ŋa i jayi, waatoo banta. Ɲiŋ ne be ke la n na last caller ti. Salaamu aleykum, baadi. Naam. Bojang, Bojang, Bojang. Too diimaa duŋ? Karabo Fati. Karabo, i be kumandoo la mun to? Lebu Sumbale, Imari Malo. Fati, bisimila programoo to. Moo kende, i be ɲaadii, Kaabunkoo le mu i ti. Alitolu mu ECOMIG le ti, bisimila. Naamu. Jawara la waatoo la. Haa. I hakiloo to minister keta député. Haa. I hakiloo to foreigner to jee? Haa. Foreigner be wolu kono baŋ? Hani, hani, hani. Haa? Hani. Yoo, n be ɲiŋ problem bee kono. Haa. A sunta ɲiŋ ne la, a sunta ɲiŋ ne la. N be tembo na député niŋ minister doo. Haa. Aniŋ minnu maata. A be kuma baa fo kaŋ bari a fele a la line-o jolonta jee. Ok, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, m be last caller taa la diaspora, ŋa programme kumfaa wo la. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa Modou Bojang. Hey, second best caller, diaspora. I ko award-o le dii ali la. Bisimila. Alhamdulillahi rabbil alamin, m be jaŋ doroŋ. Kunsaalu be jee de, tana wo tana te le, alhamdulillahi. Yoo, Ala maa Ala ye baluu, Ala ye keɲaa. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin. Pa Modou, Pa Modou, Gambia diŋolu ye loo i la bankoo ye, bankoo diŋolu le ka loo i la bankoo ye. Wo le mu tooɲaa ti. Gambia maŋ moo soto miŋ be loo la, niŋ a maŋ ke Gambia diŋolu ti. I ye tooɲaa fo. Bii i laa ke la bankoolu, niŋ i ye a je niŋ i taata jee, i la kayitoo sotoo ka ke problemoo ti. Kuu le ye a tinna i la kayitoo sotoo ka ke problemoo ti, niŋ wo nte moo te baŋ na moo to. Wo le mu tooɲaa ti. Bari bii i laa ke la i la bankoo kayitoo, i ɲanta a dii la moo miŋ ne, ite maarii ɲanta wo loŋ na, hani ntolu miŋ be jaŋ. Hade. Gambia nte ŋa a miira tooɲaa tooɲaa i faŋolu ye a loŋ ne kaatu moo wo moo niŋ i la moo bota Gambia naata jaŋ, fo na moolu faŋo buka sadaamu baŋ puru i la moolu ye bankoo kayitoo soto. Jaameŋolu to taariŋ, ali duwaa tubaabu duu taa la, ali ye kayitoo soto. Taariŋ, i be ka moolu bayindi le, i be kuwolu bee ke la, n diŋo le be jaŋ, a maŋ kayitoo soto, a maŋ kayitoo soto, i diŋo fanaŋ mu moo le ti. Bari niŋ i ye a jaabee dulaa doo to bankoo kayitoo sotoo be koleyaariŋ a bulu. Hade. Wolu ye a loŋ ne ko bankoo loolaa buka soto. Wolu ye a loŋ ne ko moo miŋ maŋ ke bankoo diŋo ti, wo buka hame kayira la wo bankoo kaŋ, wo ka tara a kuŋo le fee jee. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu miŋ wo miŋ bi jaŋ, Pa Modou, m maŋ ke, tooɲaa le jaŋ kayitoolu be m bulu, m maŋ ke jaŋ diŋ ti, bari a jiibee ŋa feŋ wo feŋ soto fo m buka a samba yaa. A bee ka naa, a bee ka naa jaŋ ne, a be ko le ko jaŋ fanaŋ. Ŋa feŋ wo feŋ soto a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a bee ka taa yaa le to, anduŋ Gambia duŋ fanaŋ moo te a fo la ko moolu te sii la jee, bari i ka siiraŋ kayitoo dii moo la le. Wo koolaa fanaŋ bankudiŋyaa kayitoo fanaŋ. Wo le ka a tinna moo ka wo soto, niŋ a siita wo la, a be wo fanaŋ soto la le. Bari muŋ ne be a tinna la Gambia ntolu la kayitoo hani ka tiyandiŋ koomaa samba ali seeto, wo le sooneyaata bii na Gambia kayitoo. Wallahi, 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 wallahi. I faŋo le ka a fo. Anduŋ niŋ Gambia diŋolu maŋ loo i faŋo ye, Gambia diŋolu banku koteŋo to a maŋ ke ko uniform tiyo dammaa le polisoo. Hani ite miŋ ye a loŋ ko kebaari koto i be i la kuusoo ɲoro la, i ɲanta ke la polisoo ti le i koroo. I ye kuu wo kuu jee ite faŋo semboo maŋ a bayi noo. Ɲaato kalamutaraalu ke baŋ minnu ye a loŋ ko minnu jonta kotoo la, niŋ i maŋ kuu kalamuta jee, a fintindi duniyaa ye a moyi. Wallahi, wallahi, wallahi. Bari Gambia moolu faŋo ɲaa ka tara ko bii i si a je i ye taa kayiti ɲinoo faŋo la. I niŋ moo ye tara looriŋ raŋo to, miŋ ye a loŋ faŋo ko i ka a ŋunuŋ. Hani kaŋ kiliŋ te Gambia faŋo miŋ seneyaata. I ka a ŋunuŋ ŋunuŋ. Haa. I si tu a ŋunuŋ ŋunuŋ la, muna i ye ɲiŋ je le, muna i ye ɲiŋ je le, n konto ko m be a fo la bari. Haa, i ye a loŋ siiɲoo, haa, i ye a loŋ toloo niŋ a ɲiŋ fenkoo le be. Haa, i jita muta kuu la le. Sooma niŋ wo ye kayitoo soto, ali niŋ a bee kaaɲanta wo bankoo to. Wallahi, wallahi. Ko miŋ be ke la, a fanaŋ si loo noo le, a fo ko ɲiŋ te ke la, anduŋ a la kaŋo si loo noo le. A baraka baake, waatoo banta, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Gambia diŋolu ye loo i faŋo ye, Pa Modou. Moo te bo la banta miŋ bi naa Gambia kele la, Gambia diŋolu ye loo i faŋo ye, ŋa keloo ke n na bankoo ye, minnu ɲanta kayitoo soto la, i ye a soto. Minnu maŋ ɲaŋ na kayitoo soto la, moo kana a siiɲooyaa jiibee jee. A yitandi a la ko i maŋ ke jaŋ bankoo diŋo ti, i te ɲiŋ kayitoo soto noo. I ye tooɲaa fo. Maarii lafita miŋ na, a ye a ke. A baraka baake, i ye tooɲaa fo Fatou Sey, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake. Hani saayiŋ doroŋ mutuŋ baadiŋolu, waatoo banta le fereŋ, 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 fereŋ. Ka moolu tentu ka ali jayi, bari waatoo banta, ate niŋ waatoo banta le a ka naa naŋ. Kuru diŋo. Waatoo, niŋ waatoo banta le i ka naa naŋ de. Anduŋ i koyitoloo, niŋ i ye a je ŋa i taa, bii i ye certificate-olu dii i la, wo le ye a tinna ŋa i taa, niŋ wo nteŋ bii wo n te i taa la de. I ko i ye certificate-olu le dii i la bii, ite loŋ the best caller ti. Bisimila i programme to, Kuru diŋo. Kuru diŋo. Kuru diŋo. Moo kende. Ndeysaan. Kuru diŋo. I moo kende. Kontaanoo kamma. Wo lemu tooɲaa ti. Amin. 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 Wo lemu tooɲaa ti. Kuru diŋo. Amin. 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 Luntaŋo ka tara a la interest nooma bankoo kaŋ. A be a soto la to maakaŋo be kuma la. A be baluu la, a be bankoo bula la, a be taa. Ndeysaan. Luntaŋo ka tara nafaa dammaa la Gambiyankoolu. Niŋ moo miŋ be palaasoo miŋ to kono ko be luntaŋo la sabale kaŋ. Luŋ miŋ na a sii la. Wallahi, a penalty i be a face la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, inshallah. I be a penalty face la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ndeysaan. Because i ka kodoo miŋ dii moolu la. I ka kuwo miŋ ke aniŋ luwaa ye miŋ fo, a maŋ tara i la semboo kaŋ. Ala le ka semboo dii. A luŋo miŋ na a penalty, i be a face. I be a face la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala maŋ tara kayiroo la. Bravo. Wo le ka a fee. Inshallah, ka be koyi na fo kaato. Ala ŋa sabari ŋa muɲa. Waatoo maŋ jamfa silaŋ. I maŋ niŋ ɲaati kendeyaa kono. Mini, mini, sabali, sabali. Tooɲaa sabali. Gambia. Wo le ka a fee. Ndeysaan. Kuru diŋo. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. Kuru diŋo lemu. Kuru diŋo lemu. A baraka baake. Kuru diŋo, a baraka, a baraka, a baraka. Kuru diŋo lemu. Bari baadiŋolu, Kuru diŋo, wo le keta n na last caller ti into the show. We apologize for that. Kuru diŋo, wo le keta n na last caller ti into the show, ŋa a tentu, ŋa a jayi, faŋ faŋ, ate le keta n na last caller. Anyway, baadiŋolu, rajo dookuwo mu waatoo ti, waatoo duŋ fira yen sojandi la, ŋa ali tentu ŋa ali jayi, ŋa ali tentu ŋa ali jayi, ali la lamori kuu ɲiimaa la, aniŋ jiibeeroo to. Niŋ Ala sonta saama, ŋa kibaaroo soto jaŋ ko, Sirifoolu de, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Sirafawolu ti, Sirifoolu, Seekumaafu kundankoolu aniŋ sirifoo be daa wo daa, ko i be tara la jaŋ sibiti luŋo daamiŋ ye a loŋ ko i ka a fo miŋ ye national prayers, i ko ɲinaŋ i be i la duwaa ke la daamiŋ, wo le mu Kombo ti jaŋ, anduŋ i be a ke la daamiŋ, wo le mu Brikama ti, bari i bi taa dulaa jamaa le fanaŋ to daamiŋ ye a loŋ ko tumandoo bi jee i be duwaa ke la wolu bee to. Bari Kombo jaŋ, i be a ke la waatoo miŋ na, wo le mu ɲiŋ sibiti luŋo ti doroŋ miŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ. So i be a ke la duwaa le ti. Saama niŋ Ala sonta n niŋ wolu le be tara la jaŋ ka a tandi moolu la i la kuwolu be laariŋ ɲaadii le, aniŋ i la preparationolu be laariŋ ɲaadii le niŋ Ala sonta. Bari araba luŋo la, n be UDP la Iron Lady le soto la jaŋ face à face. Miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le Jeneba Mass. Ate be United States of America, ate le mu i la American chapter. Bituŋ niŋ Ala sonta, n be ate fanaŋ soto la jaŋ ne araba luŋo la, daamiŋ ye a loŋ ko kacaa be duŋ na naa teema. Anduŋ a be ke la face à face le ti, a be ke la programme ti, programme miŋ ye a loŋ ko a be duu la baake, baake, baake. Bituŋ niŋ wo bota jee doroŋ baadiŋolu, n se Mansoo tentu ka a jayi, ka a warandi tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ dulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ niŋ n na ɲaawalaa ŋa a dati niŋ Ala toobaa senuŋolu la. Anduŋ ŋa a daani miŋ na wo le mu fo n si a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamina, walla a fele kumfaa siita alhamdulillahi rabbil alamin. Ka Mansoo tentu ka a jayi, aniŋ ka a warandi tenturoo, aniŋ jayiroo, aniŋ warandiroo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ dulaa soto. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ dulaa soto. N te ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali niŋ ali tere kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, minnu ye a loŋ ko bii, wolu le buloo be ɲiŋ programme koto, wolu le mu Yona Forex Bureau ti. Itolu mu ɲontaŋolu ti, niŋ a naata kodoo taamandi ɲaa la, aniŋ ka kodoo kii ka bo dinkiraa doo to, ka taa dinkiraa doo to, Gambia kono jaŋ. Bii n na kacaa keta miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka i la bankoo kanu, wo fanaŋ mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko Ala batoo loŋ. Wala wo kamma la, alitolu muumee la bee, moo be daa wo daa doroŋ, ŋa ali tentu ka ali jayi ali la lamoyi kuyi ɲiimaa la, ko waatoo miŋ na m be muruŋ na ali jaŋ koteŋ. Wala ala baraka baake ali la lamoyi kuyi ɲiimaa la fo waati koteŋ. Ala baraka. Bii fanaŋ, miŋ be keriŋ, ŋa a fo wo le ɲaama, wala kaatu ka ali jayi ali la lamoyi kuyi ɲiimaa. Baadiŋolu, ka ali tentu ka ali jayi wo lamoyi kuyi ɲiimaa doroŋ, saayiŋ de ka a fo ali ye ko waatoo wala